Teppang, iti tangatang. Tinapalabas, kabayatan tikad dada Altea, Toro ken Miguel iti resort iti addanadlaw ni Miguel, amang sipsipot kadakwada iti saan unay nga adayo. Dagos api manaw ni Bong, iti madlaw na ako mitkita ken kuana ni Miguel. Iti daytamat lang agundaway, kasta unay ti panang matmat ni Toro ken ni Altea, kabayatan ti panaglangoy tinaud-udi iti swimming pool. Iti sa Bali Abangir, kabayatan ti panagururay ni Miguel ken ni Altea iti Ruarti Restaurant. Immasidagkan kuana ni Billy. Kayat asubukan ni Billy ti kabaelan nga aramido ni Miguel, ngem kelat nga immasidag ni Altea ken kuana. Impulong matadagos ni Billy ken ni Don Braulio tinakita na. Itagagayem, dengken yu tituloy ti nobela tayo ana paulwan. Teppang, iti tangatang. Oras dito igit di kalsada ni Miguel. Ang dalabiit na panaginata. Altea, sumurot ka kanyak asi tatalugod. Mudi mo kayat ti masagdan. Limed ang nakapaturmukan ka ti paltok ko. Paano man hindi? Ana, magnaka, Altea. Aglugan kay ti kotse nakaparada iti saan unay nga tayo. Ayok. Di ka nagsawpay. Magnakan. No di mo kayat ti madangran. Miguel! Ni Altea tinagpukaw. Nagpartak ngay madayo ti kotse nagluganan na. Mapanak iti nang iparking ak iti kotse. Dakas lakit iti mapaspasamak. Ayok ka, Bong. Sa di na ti pangipanam kanyak. Relax, Altea. Awan metlangan ti maaramidam. Tanakapong ti imam. Iti kanuman. Talagang adipon na ka ni Satanas. Wan! Nabayagan nga inadipan nak ni Satanas kapuken ka, Altea. Anya. Nagmauyungan ka. Amanday ta. Isungay ta. Matagikwakan. Awanan ka itibain. Diya ako nasurutan tinagturungan ta. Nagsanga ti dalan. Ken adayon dahito yung lugar. No kasta. Diyak agsardeng amang sapol itinang dukot kini Altea. No asino man dahi jay. Kasta ka di, Miguel. Wentor. Diyak ako nasiputan tinagturungan ti kutsi anang iluganan tinang dukot kini Altea. Diyos ko. Rumuwarak matlaing. Ket no kasapulan asawarak ti entero a probinsya. Aramidak. Sumurot akmat gayam. Saan entoro? Napagad ti Aramidak. Miguel. Nilangan na ng tibantayam. Sige. Agan nagkangarod gayam. Mapukpukaw ni Altea. Diyos ko. Kasano anak pasamak ti kasta? Sigun kini Miguel. At dalalaki ang ngalakan ko na iti igid ti kalsada. Sapay la kung matawan ti dakas ang mapasamak kini Altea. Talaga nagdakas ang itan ti panawan. Sino nga taday jay ang managdakdakas? Apay nginaramid na ti kastoy iti ay ayatag. Anya ti kayat mo asawan na Billy. Duan nga daw sana nagpakpakita ni Altea iti restaurant na. Kuna iti empleyado na, boss. Anya? Isumot lagay manyak makontak ti cellphone na. Sa balit agparparik na kanyak, boss. Anya ti kayat mo asawan? Amang ano nagaramida ng ti driver na iti dakas ni Altea. Anya? Nakita ko ti driver na.
Billy, nasken na penken tayo pa iti amin. Itamit lang mapan kayo iti condo unit ni Altea. Abangan no adalang ijoy. Naggapo ako ni Jay, boss. Ngem, awan. Anya? Day tati agpaiso, boss. Ala, sapulan nyo nga ron tinagdaka matam at driver na. Sapulan nyo, Billy. Yakon makontak ti cellphone niya, Altea. Anya nga taon tinapasama ken kuana. Jak mapakawan. Nua sino man tinangdukot ken kuana. Sir, at tuyang timpa-timplam akapaim. Ala, idi sumlatan iti lamiseta, Rosalia. Ay, sir, kumusta ni Ma'am Altea? Nasarakan niyo ka daing. Saan pa'y? Yang pinagtignay kong dagiti tao. Ay na, sir, madandanaganak. Sapay la kumatawan ti dakas na napasamak kuana. Awan di mapasama ken kuana at dakas, Rosalia. Awan. Kumusta nga tan ni Altea? Nasarakan nga tan ni Miguel. Panagkunak, di na pa'y nasarakan. Iso asaan pa'y nga imawag kanyak. Sa anak ang makaturog ka pa'y tinapasamak. Diyos ko, sapay lang kumatawan ti dakas ang mapasamak kin ni Ma'am Altea. Sa anak pa'y ngaglako ita. Tumulungak amang sapul kin ni Ma'am Altea. Wan. Tumulungak amang sapul kin kuana. Oh, adto'y ti ka na, Altea. Ukar-karak ti imam tapno makapangan ka. Diyan ka sa pulan dita. Waya-wayan nak dito ay. Saan ang mabalin, Altea? Adu ti planok nga aramidan. Sakbay apatayan ka. Anya. Amom ka di nga adu ti basol kanyak ni ninong mo. Ala. Mangan kan. Amo ka mabisin kan? Satanas ka. Sumardeng kan, Altea. Mas ayok kan satanas ni Don Braulio ang ninong mo. Nasingpat ni ninong ko. Awan ti amo kadakas nga ramid na. Tiko na. Demonyo ni Don Braulio. Bong, pangasim. Waya-waya anak dito ay. Anyat kinunam, Altea? Agpakpakaasi ka kanya? Wan, agpakpakaasiakan ka. Waya-waya nakon. Saan ang mabalin? Agongat ti amok no wayawayaan ka. Saan lang asak ti akin kapanunutan iti daytoy, Altea? Saan lang asak? Kumusta ti ipaparamid ko kan ka, Billy? Negatibo, boss. Saan may masarakan ti driver na? Anya? Asino nga ta tinang dukot ko ni Ma'am Altea, no dinukot naman. Sa dino nga ta ti ayan na itan, boss. Day tangaron. Sa lino nga tan ti ayan ni Altea. Anyamot tan ti kastoy, boss. Billy, saan kayong agsardang amang pirok kini Altea?
Siya kung timang subat, Billy. Hello. Nasaya tasikatin nakasumbat iti telepono. Sino da ito'y? Sino da ito'y kunak? Di nagkatawaan? Don Braulio, siya tinangdukot ken ni Altea. Anya? Nangagmot kinunak, Don Braulio? Siya tinangdukot ken ni Altea. Awanan kay tibain no asino ka man. Sikat awanan bain, Don Braulio. Nupod numat lang asikat inang dukot ken ni Altea. Kaya't ko amang timbosas na. Sige, agsaukal Altea. Ninong! Arayatin na ka! Ups! Gusto daytan. Aguli magkan, Altea. Oh. Nang nagmumat sigurong ti boses na. Don Braulio. Anya ti masapon mo. Ibagam, taipay ko kan gagagos. Di ka ganat, Don Braulio. Urayag pa'y tibilin dagiti amo. Anya? Asino dagiti amo? Padamot lang abak nang, Don Braulio. Noong bagada kanyak apatayag ni Altea. Patayag. Bang! Anya ti aramidam kanyak buong. Nang nagmumat sigurong ti saritaan mi kini Don Braulio. Noong bagadag iti amok apatayan ka. Pues, isungarod ti aramida. Nyamsakbay nga aramidat dayta. Ikutang kapay nga muna. May posesam ka doon na sino ti mawag kan ka, boss. Saan, Billy? Tiyawanan bain a lalaki. Boss, Pagtignayam amin dagiti tao. Sawaran nyo ti lugar. Apaglimlimangan dayjay a kolar. when boss? Sino nga ta ti dakdakamatan ti kolar nga amo na? Boss, Amamok amin dagiti leader ti sindikato iti daytoy a probinsya. Hangam, sino nga ta ti dakdakamatan na? Mabisin ako na. Kan mawawang. Iday pa'y api manaw ni Pong. Talagang ayok dayjay alalaki. Ha? Adda ka nagtuog iti bangir asilid. Nilakit di bong dayta. Nagsakitan ti ima. Gapoy ti panakapungok. Magdaytan ti amanan pahin. Oh. Apakit kinaan ang madlatan, Altea? Nagpintas ka, Altea. Di nakagkan! Ayop ka! Suplada ka! Pangasim Pong! Marigrigatan ako ni Teraramidam kanyak. Awan ti ang mukhang basal ko kan ka.
Tilang amok abasol mo. Ket ti panang paay mo kanya. Idiagdat dato nakpailangkan ka. Nga madapay na unag arason. No apay nga daka iti ikot ko. Anya dayta? Mamam to. Urayak lang ti bilin ti amok. Sino daytang amom? Saan ko ang mabalingi bagakan ka, Althea? Mabit lang, ha? Mangalak iti kanam kan inumamadanom. Amok ang mabisin kan? Talagbas iti makisay iti makan nga itad ko kan ka. Mabit lang, Althea. Kumusta ti panagsawar yo, kakadwa? Okay na pala ka na, Bilay. Sinawar min tinter, o probinsya nga misan may makita. Anya. Napabadnog kaming Bilay. Kaya't may met na tiyagin na na. Awan lagi na nakada kayo. Aging gaadiyo masarakan ni Althea. Kung tinang dukot kun kwa na. Bilay, pwede na tayo Ala. bakay. Ituloy yung tiagsawar. Mapan kayon. Uy, kain ka na. Tagiti manal abuyot. Ibaga dakit din ti banog da kanyak. Di kinaado ti kabusor mi. Awan ti maito doon o sino tinang dukot ko ni Althea. Ngem adda sospetsak anang dukot kan kwa na. No saan aday jay abong. Ti mismo a driver ni Althea. Toro, imbagak matkan ka abantayan ni Nana. Wan gayam. Ngam na sa isaya at matlang. No tumulong ak amang sapol kini Ma'am Althea. Toro, Madandanagan ni Nana Amalia. Kapoy tinapasamak ken kwa na. Ngam tikang runaan ang madandanagan. Katsyak gayam. hoy, Oh, apay anagsin na ay ko, Miguel. basol ko ti amin, Toro. Basol ko. Ha? Anya ti basol mo ako nam. Jagla ko man pinanawan ni Althea iti day di agundaway. Isu abasol ko ti amin, Toro. Masapulan pa ingatan ni Miguel ni Althea. Gagayem, ti uliwain na tinggan, ti tuloy, tinubela tayo anapauluan. Teppang, iti tangatang. Teppang, iti tangatang. Tinapalabas, dinukot ni Bong ni Althea. Dagos met asinapol ni Miguel ni Althea. Iti sa bali abangir, madamamatan di panagsapsapol dabili ken ni Althea. Iti day tamot lang agundaway. Imbaga ni Bong ken ni Althea adakkel ti basol ni Don Braulio iti imununa. Iso adinukot na ni Althea. Kabayatan ti panagsarsarita da Don Braulio ken Billy. Naguni ti telepono. Kastaunay ti pungtot ti Don. Gapo iti naamuan na iti collar. Nga da iti ikot na ni Althea. Kasta unay mat adandanag ni Toro, gapo iti naamuan na napasamak ken Althea. Kaya't nakunan ni Toro, at tumulong mat ang makipagsapol kan kuana. Iti panagsarsarita da Toro kan Miguel. Papapasulan ni Miguel ti bagina, nuapay ang nadukot ni Althea. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Teppang, iti tangatang. Oh, apay anagsin na ay ka, gayam. Basol ko ti amin, Toro. Basol ko. Ha? Anya ti basol mo ako nam. Jagla ko man pinanawan ni Althea iti day ti agundaway. Isu basol ko ti amin. Gayam, di mo ko mapabasulan ti bagim, kapoy tinapasama. Toro, Ano? Tulungan ka mang sapol kini Ma'am Althea.
Tumulong ak aging da iti kabalak gayam. Nabayag ang nagsarita kayo iti lalaki. Asino day dyan? Tinabayagan nga impormantek. Anya tinagsaritaan nyo gayam. May papan iti lalaki anang dukot kini Altea. Ha? Sigun kan ko na. Trigger man dagiti leader ti sindikato tinang dukot kini Altea. Anya? Sana basta-basta ataw tinang dukot kan ko na. Diyos ko. Apay ngay naramid na tigas jay kini Ma'am Altea. Toro, miyembro ti sindikato ni Don Braulio ang ninong ni Altea. Juan, malagip Juan. Nadakamat idi ni Altea tinagan ni ninong na kanyak. Ket tila kaya nakita ta idi iti pantalan. Ti leader dagiti armado a lalaki. Narigat a pagsisilpuan ti amin a pasamak gayam. Nakirot ti amin. Pinanawak ni Altea di sila anang ipupuk ken kuanay. Agsarak kami ita iti boss ko, anang tulong kanyak idi, no apay asibibiyagak pay. Dakkal ti utang ko ana imbag anakam iti soldado nga amang ken ni Mr. Fortes. No saan nagapu kadakwada, may sakitan arurog. Iparpartak ko pa'y pataray. Nasken ang makadano nakadagos iti saritaan mi alugar iti boss ko a soldado. Sana bale, tanangan mat itay ni Altea. Sakbay a pinanawak iti selet. General, makumikumak pa ita, gapoy tinapasamak ni Altea. Aging kakadiita, ket saan pa nasarakan ni Altea, Don Braulio? San pa'y, General? Isu ita ti pangpangruna kasapulan. Agam, Don Braulio, kasanon, dagiti negosyom. Ano dagiti pagtaltal kakataok? Isu na pa lang ti makamoy ti negosyo, General. Panagkunak, Don Braulio, diyon sa pulen ni Altea. Ha? Amang ano na tayong dayjay. Anya? Tikit di negosyom, tinto na rem. Ado, ti matadahil mo nga oras, gapulang iti dayjay a babae. General, amom ka di ti lablabidam? Don Braulio, Napatag kanyak ni Altea. Amom na ita. agmay sa nalawas, asapsapulan nyo ni Altea. Awan mo ti damag mo, may panggap kan kuana. Isu analabit, anatayin ni Altea. Dak kayat ti kastasaw. Panawan na kon. No di mo kayat adatati agsubang. Don Braulio. Panawan na kon, General. Sige, Don Braulio. Panawan ka pa'y. Mapanakon iti nang iparkingak iti kotse. Agur-urayen, ti kasaritak a tao. Anya tinaramin ni General dito'y mansyon, boss. Imay nang dadail iti aldaw ko. Imbaga nagiting kanyak, nga isardeng ko kanon asapulan ni Altea. Tamangan kanon natayan na. Anya, imbaga na ti kasta, boss. Wen, Billy. Anya ti rason, tapay nga imbaga na ti kasta kada kayo. Daka mo, Billy. Iso ang mariribukan ak. Diyak kaya tindasar mo pulutan iti sangwanag, Rosalia. Sir,
May sakamat aman na. Amo mga ngarodan ti paggugustok apulutan. Dahil takit din, nakayatin tasal mo. Pasensya kayon, sir. Ala, ipaano mo na ito na pulutan iti sangwanag? Uwan, sir. Naginagkalakit din niya gunggulay Rosalia. Sir. Paspasan mo't Ay, uwan, sir. Kumusta ti panagsawar yo? Maraming mente amin na kabangilan may busbilay. Ala, agin na kayo, pay. Dagiti mo't daduma ti ibaon ko nga agsawar. Bilay. Bili! Upasidog ka dito. Uwan, boss! Artigom! Uwan, boss! Imawag man ti Korar. Anya timbaga na, boss? Dumaw-dawat iti ransom money. Anya? Wan. Dakalagatan ti daw-dawatan na kanyak. Kasukat ti biyag na Altea. Anya ti plano nyo ita, boss? Itad ko ti katad na daw-dawatan ti Kolar a ransom money. Ha? Kabala nga ipaitigatad na daw-dawatan na? Aramidag ti gastoy, Billy. Agaputa na patag kanyak ni Altea. Boss. Ala, awagam ni General Marasigan. Kaya't ko ang makasarita, may panggap, iti daytoy abanag. Kasta ka di? Wen, General. Nasapurak unay titulong mo. Ipahay ko ti daw-dawatan ti Kolar agatad. Ngam, nasken abaw yan matlang dagiti taom ti ransom money ngaited ko. Sana parikot dayta, Don Braulio. Siya kon timang plano iti amin. Tulungan dagiti taom dagiti buyot ko, amang bawi iti kwarta. General, amumon ti kayat ko asawan. Di kagdanag, Don Braulio. Basta ibagam kanyak ti aldaw kan oras ti transaksyon nyo. Iti dayjay, akidnapper. Inton bigaten ti saritaan ni kini Don Braulio. Apanangitad na itiran sa mani. Kasukat ti biyag ni Altea. Talaga abak nang ni Don Braulio. Kabangilan na nga ipaay ti daw-dawatan ni kankwana agatad. Ni Boss ti umawawag. Sumbata ka dagos. Amo yung tiramidan nyo, kakadwa. Tumulong ti grupo ni General Marasigan. Agpwesto kayo iti aglawlaw tinagsaritaan tayo lugar. No, mapasamak nga enkwentro. Amo yung matan tiramidan nyo. Bilay. Dodo, bile. Hala, dagiti nabibilag nga armaster amatan nyo. Narigatan, ang mga nodda sana nasaya at amapasamak. Dayjay. Ni Billy tinang idiso iti dakkel abag ang naglaon iti kwarta. Oh. Agpalpaliw ti loko. Dagiti manan. Awan ti mapasamak a transaksyon. Planado ti amin. Aguro-uray no at darumwar ang mga la itibag. Ken mangitulod kini Altea kadakwada. Nagado dagiti buyot ni Don Braulio iti aglawlaw. Urayak lang ti senyas dagiti kakadwa. Tarayak nga laan ti kwarta.
apaman amaparnuay tiranipak ti armalay. Naguli magkadlaw lang. Dakas na hindi pa simulan. Tikinauli magkadlaw lang. Uwan nga rod. Okay na. Awan mo tintag parang ang mga alay ti kwarta. Ken mangitulog ka ni Altea kada tayo. Bili, balik ang parparit na kanyang. Oh! Sumta! Ha! Diyos kay! Ang nagpatok! Pinautugan na nagiti kakadwak na agsipsipot ni Tengkal. Oh! Dajay! Nagpartak ti lalaki ang nangalay ti pag. Ni Bong! Kamatak ti awanan kayo. Isugayam ti kolar! Sige, kumamat ka lang, Bili. Agmay sakaitan. Tanatayon dagiti kakadwam. Palpaltugan na tiyawanan ba in? Sumpukak iti kasamakan. Nagdagsam ti imad ko akwarta. Ngam ikaringatak ti tumaray. Diyos kay! Diyak nakamata nito. Nasiglag ka walang kain. Ang supli ako. Nasken amaamuan ni boss da ito'y. Anya tinapasamak, Billy? Boss, kalat nga danang paltog ka na kami. Katsyak lang tinabati ka dagiti kakadwak. Anya? Kat dahito itirumbang amaamuan nyo. Boss, Anya data? nibong tinang kidnap ka ni Altea. Iso ti Kolar. Ti salbaga. Adda kakadwa ni Bong. Naitaray na pa iti kwartang imadayo. Dakal lagatad da ijay, Billy. Iso nga ron nga manugutak nga ipay iti kidnapper ti kwarta. Tati ambok, ket mabawi umatlang da ijay. Sana siyak ti karintaran nyo itinapasamak, boss. Ni General Marasigan. Anya? Awan tinapasag ka dagiti buyot na. Dagiti lang kakadwa tayo tinatay. Kasta? Wen, boss. Impaka mo da ita. Di ka kumplot tayo a pulis ang nag-imbestigar iti nakapasamakan ti enkwentro. Itamad lang. Awagam ni General Marasigan. General Marasigan. Kunam kanyak, anaplanom anay imbag ti amin. Apay anapartwa ti enkwentro, ket natay dagiti imbaon ko abuyot ko. Don Braulio, binilin ko na imbag dagiti tao. Ngam nasisiglat dagiti kidnapper. General, di nakpagulbunan. Anya ti kayat mo asawan. Awan tinagparang anang itulod ken ni Altea iti sarita na lugar. Kuno ti Kolar, nga ibati ti kwarta iti basuraan. Ket iti sana nagbayag. Ranipak ti paltog. Ket dayjay, natay dagiti buyot ko. Don Braulio, Ti pa kasi dawag. Awan, tinatay kadagiti pasurot mo. sabalin sa titinor ti boses mo. Pagduaduan na kadi, gapoy tinapasama. Wen, Iti kaano man. Jak maramid, timang traidor ken ka. Ammum dayta, Don Braulio. amom General, dakkel agatad tinapukaw kanyak. Saan a basta-basta agatad dayjay? Don Braulio, Hintaray lang ni Bong ti kwarta. Oh, tiyawaran bay na Bong. Ay sugayam tinang kidnap ken ni Altea. di ka madanagan. Si dada anak at tumulong ken ka. Isu nga iwak Simon iti isip mo. Nga da pa kay naigat iti napasama.
Ang... Sigun kadagiti dinuto kakapasurot ko. Kalat kano ti amin. Limaban dagiti tao kadagiti nang paltog kadakwada. Katiti sana nagbayag. Inot apimanaw dagiti nang paltog kadakwada. Anya? Kasta timbaga dagiti pagtaltal kak a tao. Sigurado ka kadagiti ibagbagam, General? Sigurado at. Kalat mo na nagpukaw dagiti pasurot ko. Idiawanen ti ranipa. Amumeten. Aktibo da iti serbisyo. Limiklik dalaeng iti pakadadaulan da iti serbisyo. Agtalag ka kanyak, Don Braulio. Patsek, amay sublintumet laeng, dagiti napukaw ken ka akwarta. Siya, tibakam mo. General? Sigurado lang nga may sublid dagiti napukaw kanyak. Nano maduktalak nga gululbud ka. Sa anak ngagpangadwa, amang patay kan ka. Naawatam, General. Asino inagtraidor iti grupo ni Don Braulio? Gagayem, di uliway na denggan, ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Teppang, iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar, reportazo. May sapay asagot kada kayo. Di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Teppang, iti tangatang!